Nitekana umunezero ntangere vy'ugusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri nombonesha kuri yacu kandi yanyu Muhuza TV. Bino mwe tugiye kubagezako amakuru biriko biravugwa bigezwe ko muri kano kanya nga mu gihugu c'u Burundi, akaba ari amakuru tuzagaruka cane ku biriko biravugwa ku banyepolitike batandukanye mu gisata ca politike be n'igisata c'agateka kazi na muntu murano makuru. Ndabaye kazi rero murano makuru muherereye hose mwe muri nga mu gihugu c'u Burundi mu ntara zose uko ari zitanu. Abadukurikirana bari mu bisagara bitandukanye, abari mu bihugu bigize akarere ka Afrika y'ubuseruko, abari ku mugabane wa Afrika ndetse n'abari mu makungu ya kure, mwese ndabahaye kazi muri ano makuru kandi none mbakengurukira ko tubana umunsi ku munsi. Ngo naho leta yazimiye irafise ukuntu ijiri yereka Ndayishimiye na Geras Ndabirabe mwibanga igacisubira ikanyika. Ibi ni ntahe twashingiwe n'umwe mu banyepolitike bakomenga mu gihugu c'u Burundi, gusa nawe ngakaba ari mu bihe bibi biturutse ku majambo yo baravugiye mu biro vy'umukuru w'igihugu. Hari amajambo ngo Ndayishimiye abwira abarundi ariko bakayafata minenegwe. Ndayishimiye yaratangaje atajya umunwa ko leta yazimiye atazi yiri. Aha hari mu gihe yari kabazwa ibijanye n'ubuzima bw'abakozi ba leta butagishoboka kubera ibiciro vyaduze, umushahara ukaguma ari wa wundi. Umukuru w'igihugu yararitse abarundi bose kugira ngo basidukane n'iyonka bamufashe kurondera iyo leta yaroye. Ndayishimiye yavuze ko leta ari urugabo ariko nawe atazi iyo rwaroye. Aya majambo yakurikiye izindi mvugo yaramaze gukoresha mu kubwira abarundi ko ivyo babuze bo vyironderera. Yabajijwe inyishu ku biribwa vyazimvye ku masoko, acatangaza ko atazi ko bizimvye ngo kuko afise amatoni yavyo muhira. Yanabajijwe inyishu ku bitoro, acatangaza ko boja kuvyizanira. Mu ncamake Ndayishimiye aratahura ko abakozi ba leta batarira busema ku gashara, ariko avuga ko ataco bafasha kuko leta yazimiye. Acagira ko yishurira hamwe abarundi bose k'ibiribwa n'ibitoro boja kuvyironderera nkuko nawe avyironderera. Naho avuga uko twibutse ko ya leta yazimira yerutse kumwiyereka mwibanga, acarayisaba ko yonkongerera umuriyoni w'amafaranga y'amarundi ku miliyoni 3 asanzwe asumisha muhira. Leta rero yaciye mukwiriza imiliyoni 4 azohora asumisha ku munsi icisubira kunyika. Nkuko abandanya bivuga ngo twibutse ko iyo leta igumije kwinyegeza kubera ishobora kuba ifise ibimaramare vyinshi. Leta yabuze inyishu ku ifumbire y'abarimyi ariko irateye isoni kuko irubahuka kunyikana amafaranga iba yararihishije imbere, gutyo bakabura twaduhera bakanabura n'ifumbire. Ngiyo leta nivyo yaranyitse kuko abanyeshuri bo muri kaminuza y'u Burundi ibiyereka gake cyane. Iyo leta irakukumba amafaranga yo kubaka amabarabara igaca izimira burundu. Ngiyo leta mwumva iraciye akenge, leta njanja ntipfa kunyika atacinyikanye. Umugabo yitwa Geras Ndabirabe niwe abarundi bahaye ububasha bwo kubererekera iyo leta ivyo leta yigira. Ndabirabe ntiyari bwigera atangaza ko nawe mwinyegeza mu myaka 6 ariko yarayavuye mu gacerere. Yavugiye Ingozi imbere y'ababuriye ivyabo mwisoko nkuru ya Ngozi ko bo kwironderera kizimyamwoto zizobarindira isoko kuko leta tazo yo baronkera. Ariko tubibutse ko na Geras iherutse kumwiyereka mwibanga icimugwiriza na kabiri ayo yahora asumisha muhira, acatangura gusumisha umuriyoni w'amafaranga y'amarundi ku munsi guhera mu mwaka uheze w'2025. Ngicibonekeza nuko nahiyo leta inyika iguma ifise ukungene yireka abategetsi bakuru bakuru mwibanga igacisubira kunyika. Bakabandanya bagira bati gushika ubu abarundi botahura ko atareti ihari, ngo nico gituma mu gihe nk'iki abarundi bomenya ko abategetsi babo bibereye mu kabarirwe k'agahimbo. Buri murundi wese ngakunda igihugu ategerezwa gutahura ko afise itegeko ryo gushira inguvu hamwe n'abandi kugira ngo Burundi busubizwe iteka. Umukuru w'igihugu bene umukuru w'inama nshingamateka ngo bari bazwi nk'abategetsi b'inseruka rukamvye. Inyifato ngo Ndayishimiye na Geras Ndabirabe birerekana ko Burundi bwamaze kugwa mwisanganya ryo kuva mu mwaka w'2020 gushika kuri uno munsi. Ibibazo byose byatangajwe bikaza vyiyongera ku kibazo gihari mu gisata c'ubutungane, aho abantu bapfungirwa ubusa, ugasanga abategetsi bafise ingufu gusumvya amategeko igihugu kigenderako. Abantu barapfungiye ubusa bavundiye mu gasho, bamwe bazira ko banse kumvikana
ko batumvikanye n'abategetsi mu vyo bagiye barabasaba. Aho harimo nk'abagiye barapfa amatongo n'abategetsi biti bihangange mu gihugu, abo bakabapfungisha bakamaramo imyaka n'imyaka bataraburana ndetse batari banarenguzwa imbere ya procureur kugira ngo abumvirize. Ikibagi hari ngo nuko babagomba kubumvisha gushika bemeye ko ivyo babasavye bigomba gushirwa mu ngiro. Niyo batemeye ko ivyo babasavye bigomba gushirwa mu ngiro, ngo abategetsi ubwabo bifitiye ubwo bubasha bwo kuvyifatira mu minwe mu gihe wundi we apfunzwe, ndetse kandi bakanakanga n'uwo wese abegereye ko ahirahiye akagira ico avuga canke se akora nawe yibonerako. Ikindi gitangaje n'ingene iperereza ry'igihugu rikora. Usanga buri wese avuga ngo nje urazi ico ndico, ngo nuko ari umusumyi w'urusaku mu rwego rw'iperereza. Aba nabo ni abantu bateje ikibazo bene gihugu, kuko akenshi usanga bene gihugu babayeho mu bwoba mu gihe batekereje ko abo bantu bari hampande yabo canke se bariko bafise ico babashaka, kugasanga mwene gihugu yemeye gutanga ikintu ariko kubera ubwoba gusa bwo gutinya kuramuka ku munsi ukurikiye. Sivyo gusa, kuko no mu mabohero niyo biri, abajeje umunyororo baracavundiye mu mabohero. Iki ni ikibazo camye kivugwa cane n'abaharanira agateka kazina muntu, ariko ico caratewe umugere abategetsi ntibashaka kucumva. Niyo batangaje ko bagira barekure abapfungiwe ivyaha bito bito ndetse n'abajeje igihe cabo c'umunyororo, usanga biguma mu majambo gusa bidashirwa mu ngiro. Saho gusa, kuko abaganga n'abigisha nabo bararira ayo kwarika. Sabo bonyene, abaganga, abigisha n'abasoda n'abapolisi bose bararira yo kwarika. Ni mu gihe abategetsi bo bongerezwa amafaranga yo gusumisha umunsi ku munsi muhiri wabo, mu gihe abapolisi bo ayo mafaranga abategetsi babemero gusumisha abapolisi 10 ubashize hamwe batanayahembwa ku kwezi, mu gihe ibifu by'abategetsi vyo biba biriko biravyimba umwanya n'umwanya. Abaganga amahera bahembwa mu karere ka Afrika y'ubuseruko kugereranije igihugu cy'u Burundi nico gihugu gifise umushara muto ku baganga, abigisha ndetse n'abasoda. Aho usanga kandi utwo dushara duteba kuboneka, gushika naho nabagiye kugarukana amahoro mu bindi bihugu baserukiye igihugu bagiye guhesha isura nziza igihugu, bagaruka nabo bakamara amezi n'amezi batararonswa amahera yabo, mu gihe imiryango iba yabahamagaje canke se ibihugu baba bararungitswemwo bo bababwira ko amahera yamaze kwishurwa abategetsi b'igihugu, ariko bagaruka mu gihugu bakababwira ko ayo mahera atarashika. Hakaba rero ari naco cateye igumuka mu bakozi, ntibakoze imyerekana, ahubwo ico abenshi bakora baratoroka igihugu bakaja kuronderera ubuzima mu bindi bihugu nko mu gihugu c'u Rwanda, muri Kenya, Tanzania ndetse n'ahandi kugira ngo babashe kubaho. Sivyo gusa, ni rya mbere vyumvikanye umusoda w'igihugu ata urugamba bagahitamo guhungira Dubai kuja gukora ikiyede. Kandi mu kintu kizwi nuko abasoda bagira akaranga ho kwigura igihugu. Benshi rero bakavuga ko ivy'igihugu vyagiye birapfira mu ndongozi zagiye zirashigwaho, abene igihugu nabo bakaziha amajwi nuko zikajaho hama ubundi zikikubira vyose. Biragoye ko umwene gihugu atanguza umugambi ngaha mu gihugu ngo ntube uhagarariwe n'umutegetsi runaka. Iyo udahagarariwe n'umutegetsi runaka usanga bakwiyenza ko mpaka uhevye vyawe bigasigarana wa mutegetsi. Ni nako vyagiye biragenda no ku mashira hamwe y'abanyamahanga, aho usanga abanyamahanga baza gushora imitahe ngaha mu gihugu, ariko ugasanga utwabo turariwe tukaribwa n'abategetsi bita ko bagendera ku mategeko kandi bashize Imana imbere, ariko vyose bakabiyora, we akagendera ukomba amazi. Akarorero ni muganga Jean David Pirot yafatanije na Dr Christophe Sahabu gushinga ibitaro Kira Hospital. Ibitaro Kira Hospital ingene vyagiyemwo benshi barabizi, kuko Dr Christophe Sahabu yafashwe arasinyishwa icegeranyo atagizemwo uruhara na ruto bikorewe mu iperereza na Colonel Alfred Nosa Museremu, imbere yuko binatangazwa ko Dr Christophe Sahabu yahagaritswe n'itangazo ryo kumuhagarika murantunge n'umutahe wo kumufata umuhagarika utari wagasohorwa n'urwego rw'iperereza. Ibirano bikagaragaza ingufu zidasanzwe zimwe mu ndongozi zagiye ziriha, ndetse n'ingene zagiye ziri kubira amatungo y'igihugu nkaho igihugu ari akarima k'imiryango yabo canke sakabo.
Ni vyinshi bigenda biravugwa mu bisata bitandukanye hoba nkuko twabigarutse ko mu kuvyankenerwa mu gihugu kuko kuva mu mwaka wa 2022 ibintu vyose barabifashe bavyegeka kuri Bunyoni kari watumye bibura mu gihugu ariko amaze gupfungwa igihengeri caragaragaye nubundi vya bindi wa undi bahora bagiriza ko ari we yatumye ibintu bizimba mu gihugu ndetse ibindi bikabura yarapfunzwe ibintu noneho birushiriza ko kuyangara gushikaho umukuru w'igihugu bwiwe yivugiye ko ibintu agiye kuvyifatira mu minwe ariko gushika uno munsi abene igihugu baracategereje amaso yagumye mu kirere. Mu yandi makuru arabana n'agateka kazina muntu imyaka 10 yarumanye umumenyesha makuru Yohani Bigirimana anyurujwe. Hari kwigenekerezo rya 22 mu Kakaro umwaka wa 2016 hari nyuma gato y'umutaga umumenyesha makuru Jean Bigirimana yageze muhira asanga imfungurwa ziri ku meza ariko abwira umukenyezi wiwe ko yihuti Bugarama guhura n'uwamuhamagaye ko adateba acagaruka gupfungura. Ijisho ryabaye iryo. Ibugarama yarahamagawe n'umusore yitwa Abeli ahishakiye yakorana n'iperereza mu bwiyorobetsi bwinshi. Aho niho Jean Bigirimana yafatiwe n'abakozi b'iperereza bo mu ntara ya Muramvya imyaka 10 iraheze. Leta y'u Burundi ntirigera ivuga iyo yamushize ariko nawe Abeli ahishakiye ntiyahavuye yoroherwa. Amaze kumenyekana nawe nyene yanyurijwe n'iperereza yakora kugeza ubu nta gakuru kiwe. Muti rero uyu Yohani Bigirimana ninde? Yohani Bigirimana yavutse mu mwaka wa 1979 ku musozi wa Muganza muri komine Gisagara mu ntara ya Cankuzo yahahora. Yatanguye guhura n'ivyago yiga mu mwaka w'indwi mu mwaka w'ishure w'1995 gushika mu mwaka w'1997 aho yiga kuri lycée Rusengo mu Ruyigi. Imana yaramurinze ntiyasiga ubuzima mu ntureka zabereye muri iryo shure ariko zahitanye se wabo yitwa Bernabe yariga mu mwaka w'8 kuri iryo shure nyene. Inyuma yaho Yohani Bigirimana yabandanije amashure yisumbuye kuri College Communale Gisagara be na Lycée Muyaga. Ivyago yabonye akiri mu mwaka w'indwi vyatumye Yohani Bigirimana yinjira umuhari wa CNDD-FDD akiri mu mashure yisumbuye. Ico gihe CNDD-FDD nayo yari kiri ku rugamba. Abamwibuka ico gihe bavuga ko yari umunyeshuri aciye ubwenge rwose ku buryo yama abo wa mbere akagira kwiga no gukorera umuhari wari ukiri mu ntambara. Mu mwaka w'2006 Yohani Bigirimana yinjiye kaminuza y'u Burundi mu gisata c'amategeko akaba yivuyemwe atanye urupapuro rw'umutsindo rwa lisanse. Muri kaminuza Jean Bigirimana yari imbonera kure. Kubera umwete udasanzwe wamuranga Yohani Bigirimana yabangikanije ivyigwa vya kaminuza n'umwuga w'ubumenyesha makuru kuri Radio Rema FM. Iradio ico gihe yafatwa nk'iradio ya propaganda y'ubutegetsi bwa Petero Nkurunziza. Yohani Bigirimana rero yayikoreye imyaka 4. Abamuzi mu kazi bakavuga ko yarafise umwete n'ubwira bidasanzwe ku buryo yagumye aduga mu kanya gato mu mabanga yarajejwe aho ku radio. Ako kazi ko kuri Rema FM yari yafashijwe kukaronka na mwene wabo Leonidas Atungimana yavugira President Nkurunziza be na Willy Nyamitwe yarajejwe kumenyesha makuru mu biro vy'umukuru w'igihugu. Uyu Yohani Bigirimana turiko tugaruka ko ntiyashigikiye ikiringo ca gatatu ca Petero Nkurunziza. Kuva mu mwaka w'2014 vyagiye bihinduka. Yohani Bigirimana atangura kubona nabi amabi n'amarorerwa akogwa n'ubutegetsi bwa President Nkurunziza kandi ntatinye kubwira bagenzi we uko abona ibintu. Mu mwaka w'2015 rero Yohani Bigirimana ntiyagiye mu myiyerekano ariko yagumye yemanga ko adashigikiye ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza ikiringo yabona ko giteye ukubire n'ibwirizwa shingiro be n'amasezerano y'Arusha. Kandundura Yohani Bigirimana yafatwa nka murumuna wa Leonidas Atungimana yari umuvugizi wa President Nkurunziza akaba ari mu bafashe ya mbere mu kwiyamiriza ikiringo ca gatatu ni n'abakanda arongoye umugambwe PPD Grijambo uhurikiyemwe abahoze muri CNDD-FDD biyamirije ikiringo ca gatatu. Ivyo vyose vyatumye Yohani Bigirimana yinubwa bikomeye gushika naho afatwa nk'umwansi w'igihugu. Muri ico gihe aho yakora muri Rema FM bivugwa ko yaburabujwe bikomeye ku buryo atari akinatumirwa mu nama z'abandi bamenyesha makuru. Mu nyuma hanaduka ivyo kumutera ubwoba. Aho radio ituririwe Jean Bigirimana cyakora ikinyamakuru Info Grarake imbere yo kwakwigwa mu kimenyesha makuru Iwacu kuva muri Ruhesha umwaka wa 2016. Reka tugaruke kwinyuruzwa ryiwe. Kwigenekerezo ya 22 mu Kakaro umwaka wa 2016 Yohani Bigirimana agiye Bugarama muri komine Muramvya gura n'umusore yitwa Bera Hishakiye.
Yohani Bigirimana ntiyarazi ko uyo musore yakorera iperereza. Ageze i Bugarama, Yohani yaciye afatwa n'abakozi b'iperereza baramuboha, bamuterera mu modoka y'iperereza baca batera bamujana i Muramvya. Guhera ico gihe ntawe urasubira kumukubita ijisho. Umuryango wiwe nawo wahavuye utega ubwoba bikomeye urata uromoka inyuma y'udufaranga abakozi b'iperereza bawuriye ngo bariko babarondeza uwabo. Wa Abera Hishakiye nawe yahavuye anyuruzwa n'iperereza nyene ku igenekerezo ya 11 Myandagaro umwaka w'2016. Nkuko amakuru abivuga, akaba yaranyurujwe inyuma y'indwi zitatu gusa Yohani Bigirimana abuzwe irengero. Abera Hishakiye yafatiwe mu Kamenge aho yari yahamagawe na Olivier Nibitanga umuko yari mu bakozi b'iperereza banyuruza abantu cyane inyuma y'umwaka wa 2015. Uyu Olivier Nibitanga arabayobora amatari w'intara ya Rutana kuva mu mwaka wa 2020 gushika mu mwaka wa 2025. Iganyuruzwa rero Abera Hishakiye yarasanzwe akorana cyane na Olivier Nibitanga kuko bamenyanye mu gihe yatwara iperereza mu ntara ya Muramvya. Tukagarukana none ku nyifato iteye isoni y'inzego z'igihugu. Inyuma y'inyuruzwa ry'umumenyesha makuru Yohani Bigirimana mu nzego z'igihugu harabaye imvugo zo gushinyaguriza umuryango. Buri Nyamitwe yavugira President Nkurunziza akaba kandi yari yigeze kuba umugenzi wa Jean Bigirimana, ntiyatinye kwandika ko Jean Bigirimana atwawe n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi kugira abacafuza ubutegetsi. Ivyo akabivuga kandi n'umuryango wa Bigirimana waruzi neza abakozi b'iperereza bawuteye ubwoba kugeza aho urahunga. Jean de Dieu Mutabazi yarongo urwego rw'igihugu rujerwa kugwanya ivyaha bikomeye mu Burundi yanditse ko Yohani Bigirimana yigiriye kuramutsa mwene wabo Leonidas Atungimana. Imyaka 10 iraheze leta y'u Burundi terekanye yashize uyu mumenyesha makuru. Jean Bigirimana yarinjiye muri CNDD-FDD kubera abiyo bishwe akiri muto akayibona mu rukiza ngo ntiyarazi ko intwaro ya CNDD-FDD nayo izomwica kamwima guhambanwa iteka ikongera kandi igasigara irahama umukenyezi wiwe n'abana yivyariye. Nkuko bigenda bigaragara mu madosiye atandukanye afiswe n'amashirahamwe aharanira agateka kazina muntu. Mu yandi makuru kuri no munsi niho herekanywe mu ntara zitandukanye z'igihugu abagiye gukurikirana amatora ku rwego rw'amakomine sesi. Nkuko amakuru adushikira avuga hato abantu 7 muri abo abahora muri uyo mugwi wo gutunganya amatora ni 2 urongoye umugwi n'ujejwe ibikoresho, abandi ni bashasha harimwo abatanzwe n'umugambwe wa CNDD-FDD ni 4. Aha ni mu ntara ya Bubanza. Ari watanzwe n'umugambwe Upona, watanzwe na Kiliziya Katolika Ligizere umwe, uwindwi nawe ni watanzwe n'ishiramwe Aprodeco umwe. Muri bo abakenyezi akaba ari 2. Mu ntara Ikarusi hemejwe kandi uwo mugwi ukaba urongowe n'uwahoze arongoye umugwi w'amatora y'abashinga amateka abakenguza amateka n'inama ya komine Karaveri Sakubu. Ni igikorwa kibaye nyuma y'inama yahuje indongozi mu ntwaro mu migambwe mu mashengero ndetse no mu mashiramwe ategamiye politike. Mu Kirundo urongoye sepi mu ntara ya Butanyerera Minani Desire akaba ari we yaje gushikiriza abagize uwo mugwi vy'imfata kibanza ari kumwe na bamwe mu bagize umugwi sepi mu ntara. Yamenyesheje ko abo bagiye kurongora sesi batowe mu mico itandukanye harimwo abanyamigambwe, abigenga hamwe n'amashengero kuru kugira ube uwizewe na bose. Uwo mugwi ukabagizwe n'abantu 7 bagizwe n'abagabo 4 n'abakenyezi 3. Muri komine Kayanza naho nyene harerekanywa abagize umugwi wa komine ujejwe amatora sesi. Abagize uwo mugwi ukarindwi harimo abakenyezi 4 n'abagabo 3 bayobowe na Iradukunda Gerard na Kaneza Alice Cegera ciwe hamwe na Irakoze Carlene ajejwe ibikoresho. Abagize uwo mugwi bacerekanwa hasi murantunge. Abagize uwo mugwi bacerekanwa hashinzwe ikiringo cyo gushika ku igenekerezo ya 25 kwezi kugira ngo habe hashikirijwe utunenge canke ikindi abenegihugu bavuga kuri abo bawugize. Imakamba abarongoye mu gwisesi basabwe kuzokwerekana ko babishoboye mu gutegura amatora atahengamiye. Abantu 7 batowe bakaba bagizwe n'abagabo 4 be n'abakenyezi 3 batowe mu madosiye 20 yari yaratanzwe. Bukeneza Ami Claire icegera cy'umukuru wa CP Burunga yamenyeshe ko batanze iminsi 3 itarenga kugira ngo ubona ko harimwe ubutabereye guhabwa ayo mabanga amudome ku rutoke.
abo bizeye bose bakaba basabwe kuzokwerekana ko batowe babibereye mu kuzotegura amatora meza ataho ahengamiye. Ngaho rero amakuru yaragezwe ko muri kano kanya fyonde subscribe canke s'abone niba utarafyonda ko kugira ngo tujucikanwa nadushikiriza usangiza no makuru bagenzi aho bari hose kugira ngo nabo baje bara mu bambere bashikirwa nabiriko biravugwa bigezwe ko nga mu gihugu c'u Burundi hanze imbibe z'igihugu c'u Burundi ndetse no mu makungu ya kure no Muhuza TV Imana iba hezagire.